Igoshana basani amune amate ejoba igokie wemanye na wesemia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ilio onyaruko bagokuyanyura chingaki abikiri ase umtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Sana sensemo yiga ensemo ne yakane ejumurubuli bwetwani yegetembe mambiyabona good morning kigima egatugiru sankamo na ye kigima tote binga bado tukusambamba somurubuli Etwani good morning ngosabiri kwenga keptoso sensemiga yakane bado gende gutubuati ya kigima asibiringo biri mitandao na sensemo ya Getembe FM 102.7 na set television ya gima mbiyabona kurasi radio 102.7 ogotonyora abuye kigima na ali set television na katokoso senkampo ya Getembe bono mambi baide sokoro nki akorokoje gali wayiga bono okiduro mwana netegerera ngote ebinte mware taga no eke barabara eke gakere goroga igatato mwana one yes gose ege binte mokoro gose ngaki matiri tegere goro enga AC Onsarigo toroja yango bokendu mboro toroja na kamwana AC ningi toroja na kamwana kana gakengende Onsarigo anji tinkengende tisokoro no maite AC ningi AC gose nje maite alternative current watemire ano muntu mongai okay ano muntu kora tiga komotebi muntu mongai ni keraga lakini no bwato boturumye bongi uti yaro kunga okay itali yigato kwandira ikyo wate bakurukunga alternating current ni AC yiga yembeo yiga ekorokuna air conditioner okay air conditioner na kabaire fundi yechitivi ne chiri alternating current abwaro nago sikire sokoro egen tukiagira tiko bobundi ari kuibera abantu nale kuibera abantu Onsarigo and remember I've just said it on media media ote banale kuibera abantu okay ngona ibirete nako ntabi substantiate my statement Onsarigo nanya kuiba yani matiri nanya kuiba bam nanya kuiba bona omago nteka kuibera abantu Onsarigo nyatinda iba sokoro ninda tesimia se workshop yago ugansaba kibesanga kwa tebeti nkaira na nkaichibesa jiri okaichibesa jiri Onsarigo lende bono gutira igwache naroko esimi wate giteru sigo mochano kwanyora bono yalimire no naraitwari okay bono Onsarigo ne tatu all right karibu welcome back karibu sana ayutali arotwali ngema mbia bono tukuligiria iguro ya obosibule bwigesiasa sabarai karukuligiria abarai baito boni gama tukona makesa na goswa sobo cholio bonene bu mwaka 2027 na ndi siasa ni kuchenda kolera liberali ningi omwanchu mulino motegerali na katukuni kuligiria mangana liberali yege siasa abusubo cholio bonene amangana gokolekana na mange toroli chinkwana chiko bwatukwa chinkwana chukurama chinkwana chuko gikelia chinkwana chindi choko segeta ni chikona chindi chuko bagikania ajonsi na mangana gokolekana saba ibegi siasa lakini ne emambia bono tukuligiria engane nene yorobo subule abarai mbusubuli kibabwate bukwana ne monokero tugukwana mangana siasa
Bwango mono litukuli igoro na moiso ndigatwarira mangana abeire gagobwato kwantoro chabarayi gete bakugikirio mu bwabarayi abanene bensu yo kabiri murayi bwensu musike Uhuru Kenyatta andake kumupinganga nkieko ragwe soki gukwanira siasa nekera kuliro burayi bwaye sokoro onye kuru mutuleti bona okuhakuliro butuleti bwa wachireka nubwo atalibaga lyogukwana igoro yemeremu yobutuleti kusobora haibu butuleti bono Onsarigo rili swali kombuli nili swali kombuli bono ntatenko boliga Onsarigo mwana one roche na kolire gasyo butuleti very smart na litayiri na timukire bono gutinkorra magosa sale nkwana tinkorra magosa sale nkwana ibukero gukwana tubwate mechando kyo nubwo tubosibuli bwa gukwana tubosibuli ni bwate Uhuru yogukwana kamanyete asengane yega yaringa gazeti ya Taifa Leo otenga mulima na wachia Mungu yes kero na reko posti gali tsemo cha Facebook ngoro montoko polianga ninki bono ke gochanda omorai bwenzo muske ule amruto chase Mount Kenya nebolinga namanyete siasa chingongo buna Mount Kenya libaga bagotwara siasa. And remember siasa, when we talk about politics is numbers. Siasa ni no mobaro county just chasoro ngoro Mount Kenya umubaro waba kichikura bakuraro decision making wose libaga bagotwara so ko make a decision as serikali na benge kero gotanga luo Nyanza metekare bono yakatokirenga Nyanza ya bwatrani tibaka gusi region lakini siku hizo luo Nyanza bono nero na negusi konyoranga nero nere bado ntore Nyanza tore ngotokirenga chingonke chingutwara chireli baka sana lakini ande engana nere kwa rora pana siasa bandi bagutena bate bana umurahiwense ntomorago cha kose Western Kenya ntomorago cha Mount Kenya usiwate anga muraigete singe siasa ya eteri kwa line nuko ganyo kwa ino gusema magani yaba menye buna bono kurugusi batanga muraigete ntomutageti gusi aseki ntomutageti gusi abara ibonsi mbobwate ubusibole gose katiba ne banchirete batale chinsemo chionse mangana yo gotenda wate ana muraigete ntomutageti nsemo gete muraigete ndotageti akwanire bintu geteiga gokorote biguma ntomutageti igokore na kabwate tanguchi bono sokorore ikote benaki umuraigete buna bono bali bare ase opposition gose bale ase serikali ntomutageti gusi muchando kie nki akoretera nki akokorera gusi ekerukurigirike mto amangana gokurekana anse ensemeiga yubusuburo boiga umwe somuske daktari William Ruto nabwo atalibaga lyo kugenda kwirwanirira na kwegerera ndake guchikocho ruli yakabira obuchuri bonene nabwo atubusubure bwo kugenda kwirwanirira kuganirwa choruli yakabira abarayi bali bakwamiririye serikali yaye mbabwo atubusubure bwo kwamiririya nabarabunga andake takirwe kura bono akirukurigiriye bwango mono umuko uyu kabiri murayi bwensomuske Uhuru Muigai Kenyatta tuarariga gwesokia asama tukabwa ngo last week actually ntuaraka ukwanira igore chama ya yeju alingi omugosomo nero munyakiro gwichama yo ya Jubilee ga ukwana mangana mangi sana nera karuwe ringa libia ya igoro yo yuraroche araga ni support ase ebidia ya burai wense lakini tuaroche kwa chabara ya mangi sana kurusi kuruchi sigo ya gusi chisemo bakugikira chinkora cyo murayo mukoro bwense ine andake sukuru ine niringa umurayo gambiro kolire nabwo atera ubusuburi bugwo sokegera likiaye gukwana nga ninchi siasa yanenga niti kangikira kikiaba Onsarigo metamangana kera weka gocha no Nyase county abengi buna bono tebe county ya Kisii hoseri sorry county ya Nyamira tebwati former governor county bune ya Kisii otebe na mo governor mukoro esoke arorekane chinkona chae gotemba ko boli abantu nga ebi oburayi mboli bya gutari gwacha mokore iganaiga bintu bune ebyo aba governor abayiga oburayi bensa bakoro kero kuri no yase constituency abarayi besokirie ababunga bakoro bagoteba nga yaya abakansela bakoro soki bate abantu ntwanje tinchira aba MC babona bawo kore mirimo ebintu bunebi obosibole oboiga na kiyo tegera batebi abana bana monto tayora nyale kogorra county gose kogorra Kenya gose kogorra any kobwa oli litayete yani oli okorete mere iko according to you mugaka James Onkorogo kibacha nkiringa baraye bali abakuru baruromba bwatalibaga lyo kurigiriria na koba gose koba una watchdogs bali bakoko rusiko otatika sonko nchira wake beka nganga monto tayo yaya gwate banga mugwate libaga babwate
influence yase ukoligereria oburayi bwa matuka karati kama ngana influence abantu nabanke babwato busibole okogorora ebintu bigendreta sese tindakana lakini bakurawa nolio korete bakurawa noyo rengo riki agere chinga kichia enchi ere roche unabono omwana onokurukunere Elvis omaliba ongwae nabwateri bagaligiya kabisa goteba nga bamintu egento nkirali narengereti gokora ntaikiraneti gaki omwana bona alikuwa bikirwe nabwateri baga nanchire lakini toteba nga ki ondetayo lakini nande bona korengana ne katiba yensi ya Kenya enchiranere omurayo mukorare soki onyoro turubaniri oburayi bwa matukaye oturubaniri bwa matukaye onyora uchakire goswana nabatebe ngansiasa bachake kurutera no mupira onyora magendera kori akubire ndatenko boliga sokoro inasmacha zinkusanga bale birengera riba kubisanga asobuya mapema titakiringa achake gotura na gusachake gwatake omurayi ore abisi ntubwate ntukuruga opinion orochara gotebi turi kuigwa ayogendrete kura akote turi kuigwa ngani sukuru lieriga ntubwate opinion etabwate kuru decision abayiga bakuru mbanche iri kuru decisions eba gwento kuru opinions chiabo mbaba ise kuru final mbaba ise gotabanga ki bone keke gwento ko bayiga ngikirire yaba final ngikirire orwe final sokorongero ukibona oroche gwatebi ungaki ba mintu gaki ekeruge keno na ikaranza iga gwikira kora iga opinion bona gwikira bunkuru gwikira simanache bona moe direction sokoro tiango tebi ekero goteba ngekero au monta tebringe kiruge kigana ikaranza akora iga onyore ngekira ale ngobisi bado nere nabwata abantu balinge kumuchande bintu mbire bitaikira netego umurai nabo mukoro tayo ikiranete egento kiraronkerine ekerengere nkirara asange kebe kingenjo nkirara asange serikali ya makia ya nakiko tuko kobole nakiko tuko buli mwancho buli bono mambia no motegerali maybe according to your views do you think is it right niancheire ayukagirete mbuya abarayi bali bagambira bakolire mbagwente goteba nabara bibirengere byabo mbanchire kuru birengere byabo usubara bwo gwente gukira pimba kwana pi bagwente kuru birengere ndi bucket decision bono out inisi kona nerero Jumatatu ochake wiki go anyway nayo gontebe onyomurai gakirite espana neroro onalibo Onsarigo ogakirite nayo gontebe out inisi sokoro manyete espana nera nene ansaba Kenya bono mwambia do you think retired leaders nabara anyarikane bali balinga ba governor balingi aba president balinga ba councilor gose MCAs mbabwate libaga lyugokwane birengali byabo ansi siasa mbabwate libaga lyokurubirengali byabo usuliwe siasa uya kabiro mo MCO mukuru bono igatayo nabwate libaga lyotabanga kiga hakinche buna former MCA nduche kene nkelibiya kango nkiabayiga nchebuna former governor nchekiga kangi kiabayiga naiga konkelibiya nchebuna former president of the Republic of Kenya kangi natebekeneke kusebara bwo gwento kukiri usubule mburo they are not tired but they are tired but not tired oyo ogende zikuru rata kango nuto chande bono nuto chite grasi biole whichever 074158380726447367 nechina bachitu kaigasi studio mwanchumo lino motegeli kono mambia maybe you can share your views about birengali bwa kono mambia aliyesensibilia SMS tulikire ujumbe wa igoto kwa tunaangalia moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji moja kwa moja lakini yasi mitandao tuyo babo igonga na boko genda si mitandao tu kwa niri AMO asayemo mapema Facebook tonyorora na Getembe TV no chinse mocha YouTube na ro tonyorora na Getembe TV ndo chekera ngorigereria igati abali basanga birengereria no tari ujumbe na lego so masokoro tari ujumbe na lego so na lego temenge kero ngorigereria na bange sana bali kire ujumbe chabo mapema lakini ntaitokire baba njino mugaka nje sokoro yao ekero ko chikondi kikali asensemo ya westpite ya nani gere tabro you tabro sokoro yana ko boli umaite bano kwa biro munyabite
So munyabi. Kwa biru mukitimo ya bitwanga. Bona website yawe yego kera so mrobetu. Bona so kuna kusikikia ari kisirani rio. Tabro you toti Onkorogo baje toti siyo. Bona Onkorogo yokorere asenga mbona ende. Bona yokora. Getembe, hello. Hello Getembe. Getembe. Yes, karibu sana. Good morning. Mbuya to ene yomurakera kurukirikiro. Ebya gebirengera limbirio bigadadi. Straight. Murai ona olita no wende kurwati bai. Mapema. Yes. Straight. Asoro jenne janere goiko orwati bai. Iko tubaisa kumumekiru karanse na enu bwatu busubire mu kwana. Doli woi karanse woi no ko tim uzaliwo unamu watewenga ingende kuja to ko lemerali. Asante sana brother, thank you daddy. Asanta, Getembe, hello, good morning. Onsarigo wa Matildah ni wasire. Karibu sana Zakayus from Migori County birengali bya mbiribika. Njebona yentondoche. Yes. Oyo gwe kora kirenso koro kwete. Yes. Oyo le moyera sema kombureria. Mapema. Natero kombureria te kwana somora yogeti. Hallelujah. Iko nere na bwatu busubire mu kwana. Na watu usibara akwati betinga ki Onsarigo ngaka wa kore ya kore tena tibesi yae. Yes. Atwa kulila bala de ensete gerko ya ndaiga. Yes. Aiso kira mali mama kusokuno yokwete. Abana jira kubekera magwaso igo mugambi mbia tigande bosi akombole ni usento kwa maganda pesa wantagara. Asante so dakta kabisa. Getembe, hello, good morning, hello. Hello Getembe. Karibu sana. Ewe kiriji sa moja mesi sitese fundi ya jimiego toka. Ebya gebirengera idadi mbiribika. Ya kero muraya ma tena babaraya ubaka dibali tajire mbora na bakanya bali. Yes. Ekara machiko yoro wako konya machiko na barabu ko ikangumi abale. All right. No makenya. Ego na kera muraya ko nyoro baka dibali taje ta akobo jegento kete na ga ni ko bodi ke no makenya. Iko na bwatu busubire. Na bwatu busubire boko bodi ko kiriji sa moja mesi sitese fundi ya jimiego toko maga no mbati bunje. Asante sana brother Mbati bono mambia. What is your take? Ngwato nengeta. Nonye tubna ngwato nengeta. Mbati bundi kitari bundi chisi. Tate wetinga chibundi chionsi sokoro naye kwa. Naye na kwa neranga na kwa tesi mie bintu. Bono Mbati ataje kuibironde aegwa ngibirete. 0741583807413858 0726447367 ibyaga birengeli sanga ni tubona mambia. Good morning, hello. Yaro. Yes. Umurambi ngo mungane mukono. Yes. Kia we support na jense amanyise. Igibirengeli byombiri byebiga. Wono urumbi ya support. Okay. Asante sana brother. Getembe, hello. Onsarigo na Onkorogo na kemuntu. Etwani ya kegema. Nino lie simbu. Nabona Yes. kanya. Rongo teba iga. Omonto na ruo borai. Yes. Aro mo Kenya. Ona na roche bintu kuna biko kaenda porogoji. Yes. Na bako ira na te bio lie ne taro tio ne karote do beire kuno mo ukopi. Iko kera kulru buraita ko ndai karansa kire ata kwa na kende. Ya paka kwa ne kiagana na bako na ya ba minto wake wa Kenya ba umile. Igana amotebera liko sana kore kiko sana atokonye. Aguteri bobe mama chata iyo tiga matebera liko sana tabuke kurwa sale. Alright, asante sana baba mbiono sana elinoli simple. Yes. Nando Onsarigo noroche bunabona oburai abonene bwense. Nkonyorure aba olio rweto akagancha karate bete tingo kuna pie kerne akaba Kenya akantunkale na tigita sigitinga kunwate badari please. Okay, harafu karen kali umanya kugakuni umanya kuchaka aki tabatari please akuyaja karatiga. Okay, no problem. Rende chenarada kwana ikiagera niki. Tigangote Onsarigo omuntu kali tajire kurwase. Unabona Onsarigo maete ntate ngote biga. Nduga Getembe ni tajire ifende tere kwa razangu ra duniani. Okay, ngende nkalia. Na bonko unga matundura senara kunire.
asenara kunile gali tindo chitibi no never ngoikarasi mami nyoke kupaka ase matundra motei matundra igali agendo kuna lesi kwari gukuna kwambwatira Onsarigo. Okay onya naye nabo kungo Onsarigo osukire magaye maiki bantu lakini sokoro lesi mingo tei no never gabu yaya oinyore sokoro abara imbara bakoro bakweburuga mbara imbara bakoro abeburugi bakuboria abantu omorembe okay mbaro bakuboria abantu omorembe ekero gwasire bono kwa manya usubana toko choro postaranga ye na device no yo no kono oko chanda naro no chekere gwasire naro monko buru bono Onsarigo ndagote gwasukire magaye kamera gusima magaye kamera kinkale nyumba ndigire TV ngotebi Onsarigo koraiga suka motu o ange gusuka gotengo chabono nkuburio omorembe immediately gotirwa tindi bagalio gotebinga aekero gwa kabiro orongwa gasukire ngwente ngwanche bona bumbu yontebi boigo nakira gotebi osuke gaja kwa rasukire twara kuriro 0741583878 ejide Cameron gene na isano chisadibiri chabono mambia umurobili netwani ya Getembe engambo ekemnyeni gyakane emambia bono. What is your views on what we are talking about this morning? Good morning. Hello Getembe. Yes. Onsarigo na Onkorogo no muswati wakire se muswati kyoyo ndiye tali ajira kumongoli ngakia koro kurento kumogolia baba na kyo koro kwa bono karate to kwa na tiri karate aye tata ngolia ngaku yata no mate tari ya mama minto no mate tari aye mama minto mate tari aye ngakia koro kwa kwera ni kemto straight mapema bono yo karate bono ere ni karate tika kuchiabwe kerele basongo mchengero kwa kemto Matildah. Yes yagira na se gabe itwango kwanera mate tiango tebiga in fact de babu no yori ururo yes abwenda kuligererie bintu biri atigete nyuma na bengo Onkorogo buno gojiko tete bono gojiko kuole go senkoraro rigo tora kumaete igo mie yore le bwenda kuratiga izambe geneke yambu yare yes na twaete Tebi na aligere iri una bono esa bigo jikoba igambi jikoba ngenjongia gake mwana ona na gotebiri gake era wanta boba na tige go jumanya ekona njana achire go bono nabo bwenda te ko gako semia bato na kimu bwenda te ko menya ko nyuma ne bintu asibya tigere tuba igube igo kiraba ya bakuru bagukwana n'abakenya na kurubirenga libyabomba bwato busibole mbabwato busibole. Asante sana brother, thank you, asante kulende ekerengeli ikikiawo yo muweka nono Onkorogo chikukwale na haro Onkorogo situkire sana nsituke mbarenga bajire Onsarigo bako endaga na ndoko ramale makali gurakara mangi sana nzama ite male mutayo Matildah kwandigeri gutata asoboge mobege ndoraga nikiamana nobole obule mombu ya Matildah tono gusimeka kanyanga ama ene skuru nengia tima ikira kyotara igore yao skuru nengia alia sensomo ya SMS akontebinga Venica andika akotebanga Venica andika Etwani Getembe Onsarigo Matildah na Onkorogo kebacha litanga nitebyo Onkorogo ati kubuturumya bwato kunyo gutuogerera gagu airengora abaraya bakoro mbanchire gukwana tiga eserikali eti kuba uniriria mapema omubuyo bisa kuro chiza mchasori karungu agotebanga niko ndani kama kawa kama president nanya komo chako tebani ko president asante zaidi uyonera gotebinga kurunga mofata ulina kuruchiza mchema Nyamarambe bwa kiribwe mwana bwiliroba ngogo kani abaraya bakoro na onye bakotemire mimi yana batuko bategerera ekireba gukwana ibirengeli byayi mambia bono Geoffrey Malita watching live asante uyokurunerenga hi this is Sanman Obiri watching live and listening eko kwa Etwani it is a lead fire been fire nabako tabona mambia sante bobo nabosuboli ochai wako ndani akontebinga kurwa mongoni birongo yuko ndani asante sana kurunga panya mrembo shukrani sana babi yatinga Getembe ni Lennox Sosoro kutoka maeneo ya wapi pale otabanga niko president kurwa chisomo chirichia mwembe na wapata loud and clear muko mabingwa eko kwenu asante sana igatia bali kiriju jumbe asese bali yekimye egatono ge SMS emambia bono asumitandao asi mutandao Facebook tikantara soma ujumbe chiga panya mrembo na okwane ne maitenga anga yaro ngakiere tele ya chitere kintari manga Charles Luanga au tabakuru Kenyerere Nyamira County
Kevin Kegoya agotabanga yuko ndani kurokeroka ichuni. Kevin Kegoya umaitino mwanasiasa na ande mwanasiasa sana. Mwanasiasa mkomu sana. Na boigo Kapedo Shem agota good morning kurwa mtu hapa Kilifi county agotaba Noari Meyo Murobiri Justin Mugire Ondeki agotabanga kurwa Saika tionde in na boigo Dominic Maruve agotabanga mwana bwalisi kurwa Chinse Mochiria cha Nairobi South B Bonaventure Movisa kurwa Kiro Mosocho Honorable Charles Otundo Ntabo pamoja agotaba kurwa Kiumbu Kisii Nyankororo no aleme iyo Murobiri Peter Omari agotaba from Kisii Nyamache na boigo Christopher Tandi agotaba good morning kurwa Burangi Kenyambi no murugio Jefferson Onsongo ateba nerenga kurwa Lanet na Kuru watching live Etwani ya Getembe na boigo Eunice Gesare kurwa Mugunga Market Lameko Mariwa kurwa Marani Bochi Mark Mugusu kurwa Nyakembene pamoja hadi mwisho Benjamin Omwana Thomas nere kurobo basi boigesa Kirandi Dennis na Kurusiti Salams Club na Romosori boigesusu Ritunda Green kurwa Karen mpaka Kianungu ekenyoro nao Tore Amo moga kama tembe chegesora ndo sina bange na boigo moisi okemuma kurwa hauta bokora athiriva wika ibeno egesio gia sosera Jackson Onsare kurwa sosera yukondane Godfrey Anyuga rauta bokora boge kanyonsia elimwacha alivyo yuko in PK Fresha kurwa Bonchari Riana pamoja Amos Kamori nereno ari meyomboro dafuke orina hauta watching live Getembe TV to nonde kurwa Aigaturi Molo na boigo boicha kurwa Bonchari misisita na Samuel Omo Science agotebona kurwa Nyaboterere Bondonya Nikondani Bartolomeo Momanyi kurwa Nyanchonori na Ziporoe Matunda Andrew live Nyamira Town Boy Child kurwa Bonchari na Misisita 04 baga atebonga Joshua watching live from Nyaisa Manga Kitutu Masaba constituency Karatika please horu nanje kukarira kwani abana bane kaki abana bane munabona kuruka ika musafiri hoteli igaga eliki oli gari mapema ogendete korosia mandazi kaki abana bane is excellent honorable cheniki yake kaki abana bane munabona mwana nale gali kurukunene Josephat Bagwasi mokogoti kaki abana bane okay is excellent karati nguguli gose ujumbe kwale gosoma usenga wote kangana kongeza okay kaki abana bane munabona honorable Steven Arika Richuma papa pupa abana bane kero kwa no mheshimiwa Steve Arika asike nyorokia kenyoreke mugia kirira gari umongina nyaboke mikae engorenene umongina usirete litukorego ndochenga chokoro igo banyakanete na mamake Brandon awavinga pole sana mabo na raire pole sana abana bane tukotunda kura tata abana kitata na baba abana bane okay abana bane is excellent omwana bweliro ba Geoffrey Onsarigo mapema kaki abana bane kanyaruka kaneka gakoruku jeniki akoruku ngaki akoruku wachiri sikono topic to bona rinde ekiro kuragira nekiro kunywa nekiro okulia kwa maya chinsa okay there is time season 5 nkere kibiya ekiro kuragira ekiro kunywa yes nkere kibona yole ekiro kulia nsobelia WhatsApp aboyiga bange batubwatiri Esther Nyaboke kurwa na Kuru West team strong anasema wapi akina first lady Doris Nyagaka Vincent Momanyi chingereru chaburabuna boyiga Flora Isoebi waka mbingwa Nyamori Mogadishu na Niko na Masochogo Lydia agotenga Lydia Nyaboke wote wako ndani yetu ni Getembe mambia bono munguna moja ya kurunga Kirambege taka yuko ndani watenga tuna watch live asensobelia WhatsApp Vincent Momanyi kurwa Pipeline Top 6 Slams Club anasema yuko ndani team strong Kenya good morning bwa Kirabia wabi Damaris Mogoi na udie kina Esther Nyaboke Nyamuri Mogadishu na yukurunga Anton Ndagoli na Honorable Ndie Kimanganga wote wameingia kwa mpigo zaidi yukurunga Mwalimu Charles Ruanga Nyamira County pia ameingia katika upande wa WhatsApp akotenga bwa Kire Etwani ya Getembe mambia bono abanga bange bagenda kutulikira jumbe mnyoka gali kigimago kwa na 9 tubono mambia ndo chechinga kichiko mnyoka togo lisi mibiri chuka katogere kukwanira engambo ya itu ya bono mambia good morning Etwani Etwani ya Getembe muchukuru aya baba bwa Kire Damaris na kibwa Kire na kebantobera mani korongo Tamari sioma to imusati minto tole chibaro Koratika aye morecho Damaris no mino
Otoreki baronga kirego. Na bonda igure liogiri gwekaine. Tamangana omorecho karibu sana. Yone morecho. Wani weke segene. Barongo myore. Ndianda mono mwana oyimadirida. Oyimuka mumrona mama ntegeria. Jesus Christ. Amangana makongo bana achiri gai. Maranenge tatabi. Abana baba. Yes. Masina nekero monta kwete. Ko wajira chindo. Yes. Awa choka na kyoka de uri spiritualia. All right. No kora ense. Nabo bari moyo bari na byongosi biri turigere tinga na rege nubare. Oh yes. Nabarabumba bwandete nobono roche ebigori ebibike rare bigotitikana bya kubunira igoro mbama tinga inga yokorusina nesa bunyo gwesiberia. Muno roche kibaze cyabolire. Ntengo de bajumba yo molejo nga karaba abarayi bari abakuru nonye n'ababare robanda baraboli uri omukoro karenko boli twalengi kisokoro cyeito cyagera none kabanga tata borania uri omukoro igero kwereza nga yoko ndo mwerekeo Igomorecha goteba omuricho kandi goteba nga abarayi abakurumba abwateli bagali ogokora obusubura asinchuko kwa nibirengeli byabo. Santi sana kuliko morecho kurinyaria toka alibono mambia senti shukrani zaidi asebirengeli byago jire kano chikomyoka isano chuka chirege isato iguru amangana mayesu nchirobo kangaru Ruth Kemtongo charigege sigatembe faima umwanchi muligeli lakini tubanga tukienda awamu ile ya mwisho kurunga request hour no mugaka kiba achebo Onkorogo Koko iwe kwa nama vera aleke jo. Nigira robu ata. Rasi request ya wanta tekiro monta chole sani atageti yani kucheba gwereba goteva eni. Kwa iwe ile takwa iru. Sokoro enya mutoki. Nyama utoki ko zero mondo kuja utoka. Ana kikwabwa sokoro. Amangana maituka niriko genda kwa nilitari yago nkore ntate kora ro mwana narule nsaiga negali. Ekera igwaye ngogotebi ngotebi mwana nare gaiga iri nike monda ngiri chigaiga negali. Straight ngende ngake imeturara gamba nere 1 2 3 4 5 ikine watu bwa mateno morobeli sokoro. Inje Matildah ke muntu ase na ondenaro teba omwanchi ondenaro ndoka vunandoka anwe mbia mona mashabiki mwezi tetekalenda itobwaje bwa Matildah nayo korra nokare ne party kwanza omateli magoteba ngaki ukipendwa pendeka bono oyigweto roki mukamura abande batebiri ngo yino mwanchi abande batebiri ngaki bono iyo itakuwa kesho noli tamalizi alikuwa oyino morecho yes skatikiri ajakora igaro resiringi rutaiguru oteba simba igetatabe teba motu rutaiguru muganda nokoro tosu katutiare owanchubuli Ruth Kemtongo chara sama ya tuberane ankiwa Etwani ya Getembe ndio mwanchubuli nkuru kwa desana usoire omwana wili roba Geoffrey Onsarigo kwa niaba wote kurukunganere Eugene Matogo pamoja na Wilfred Matundura ensemelie ndia kabere tuberane ankiwa bye God bless you so much have a lovely day bye ine kwabirgo kolija road show track iyo bwate yogirija iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabirgo kolija track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emesangerekano ya gesiasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateli bagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigema eryo lichujugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange
nigoba bwata chi DJ Chanjere chi MC na bwigo track yana bwo kugitumika asaba korera live performance nigo tukurwa obokorera wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneje county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwawe ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange Eyeiga ne machine ya Etwani ne machine eramong net machine chanuka best ekere machine eyeiga client ya gutumia ngokonyere emechando buna bono umuntu obwate high blood pressure umuntu obwate emechando yechinengo chikomwati amagandi asomobere manyinga atayigutara buya bintu bikomobeta kuruse ekera akutumie machine ya Etwani aya na mariogara kero riberera ririgosoa erigokonya at least ya manyinga itatara buya amanyinga itasibibwo buchafura somobere bwasoka kurwa somobere erinde lya manyinga atara buya gochikira asekere kimokyo mobere kyanyora obuweni bunaiganiri nabo ige bimubieto byachaka kwerwanira byoke binyene nabo igo ebimubieto byachaka kotwaro obuherera ni borobya kwanyoranga umubiro chakire kuira na boronge mubiro chakire wekorere gas boronge kwanyora umuntu kwabeire boronge eyega ne machine ya N4 ne machine ngiya sana ekero umuntu bwato mochando kwegete kyo mogongo ne machine na bokurarira ega kire machine ya rosiri kwera ni mogongo oira ne buno renge kyagera ngo sange no bwate problem ya rumba biko tibya ote konyara konjora buya kero kurarira machine igana bokurarira ego tai machine uchi kosoyi gochime go sekende ene machine ya rosiri buya ekwera ni mogongo ito oira ne buno renge one kero bwate mechande bachigo wate kero bwate mechande yechinengo chibimbete mata kero bwato mochando bibi bitera bya magoro biko wate kabisa abokorarira ega kwabe kukuguru kwabujega kwararira kwabe kega tari gocho kosoyi gochime alafu machine yenere design kabisa na rosiri ne remote yaye na ere kurigereria mubero mugima na kie machine yo mubero ore yaira ni mugongo uno bwanete koba kero bwate problem yo moto watia kabisa enere machine yo gutumeka erinde yago konya mechande yonse ya kurwa somobere nekene ina gitari ya nuga best nero yuka ebwate okubwa ukorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo muchubu songo asama gacho ahuru tawa sirirongo ya kabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera sichinamba chabo 0784 955 717 gose 0705 860053 Nuga Best kotanga mbuya kugwa kugwenia ne nubate korya kondi gwensi ebenkulye kwemekutano okorere kugukwa kurya gukwinyurya kusemera igende yonsi oraganye erariwe mono Getembe FM your station nero iridyuka eyubwate siginentindi na bwigo ensera kirege tangaza munintwe asirigurira mu buko twakirisi migwetera namba 0741499726 Getembe FM asa matangazo ana oregene subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Getembe ao ngakiende yonsi inyuranga nkwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video chito mwigo shana basani amani amate ili waigokie wemanye na wesemia tubase kweba